incha samarieta mosote Darius Nkurukwa Kisii County gomanyirenga Embulembe as igonde Secretary General yekiama kia UDA igonda gete kuburiga ndongira gia nkunire sana kiagerere nkwane tina rete gukwana iga gona rete kobeka magana na SFG forum osoro na tere netaria ka respond agateba na chari gichinguru akuno muraigwense next week egera ari gienjera epari iri nyare korosi bari twaide tari ato chandete sana mwaroche na anda agateba ka not only that road but no estimate sumbu etali bisunte biro irigie system egere estimate ko be kwali asali abebuya. A very positive response from a responsible leader who have got the national position of the chief whip. Ritanga ni osoro gari nkwanyorete tik. Because you are responsible, that you are not a chief whip of South Mugirango, a president yoka mwizo neja kibeka wazi. Gonta gete kuboliga. Ayengoko, gisairo. Ekero kuboligo tebya Steve Mogakanga, osoro no mojumbe, ta kunyara kocha kotebanga yankros bale parabu. Nandi kumayete bya pingo osoro, ne chief whip majority bago kuana ne president daily basis. Ege ntata gite kago sukuma kiala. Igonta gite kukobori iga gisairo. Eke rogo tebo ngonsoro ta kunyara kokonya Steve Mugake pare yebe. Nga kigwa koraro kwegena inga nyamokere tali mochumbe okumusaba obwoyo. Osore erobo mujumbe nyamokere obo muntu mwa obwato gweso yoko ko obwoyo. Abwa se nyamoka ko rusi obwoyo ira ayetoko endo rusi okoro mujumbe. Gisairo ayengoko mbia gusikabara ibande kiagara mwensi nabajumbe mure nane gitore gusiga iga mbia tosikane masikani ari kero kinda kwane tuigoro no gwanjani obonene kine kinyo giranyara gotokonya amangana imo gotebanga kero kinde tobere bosongo mobere nyamira ngatokole bintu bino mukole bintu bino mangana ita konyarekana pono bune mosikese kire machogumba kiaje tabu mwamuri kwese timo kamatebinga abeke chibe ase skuru abuno nyanchallenge budget ta promise ti media lia kata banko bekare besa hera ro rwete chibe se chia singincho se kiri machogwaru monto nyamira osoro gate betenga ko support yari a facility pare yero siku abuga singincho sora ro monto nyamira my friend ntuna bagusi ebiasara bieto no kubwatara namo we grow together as a community mangana yo kuiba kana gochimoino kona gotambira nga jagete nkora amare muntu gete biashara ebimbi gotokonya bunegesa kukyo mugusi nchebune Embulembe igongo tebanga amasikani namaya isairo siko soro sika abarayi bonse people responsible sikanya moko tinara kukorbori umweshimiwa soro to kumoyo buna kwali eteira sume pare ye chake onyenyare konyarekane chake even the next 1 month coming egena ria ngokera amanyenga ki ali ase gukuranse abantu mbaroro bakonyara gukura sana ne kubwagali ase gukura nara gotebinga mangana yo gusaba nyamuko obwoyo nara gotebinga ganyo obwoyo ya serikali ngotomera obwoyo bali basigete serikali bagotengana goikase serikali na bako egwo obwoyo baleta bwangu lakini bali bane moko na gorame serikali bunaye karaga nyake obwoyo ngocha bore koranga ne mirobiri ya serikali ne bwate mirobiri yaye enjerego kore ebintu igo ayengoko ganyo obwoyo ngocha bore. That's my request. Igama sikani namaya, I wish you all the best. Tigatuancha botambe, titoru wane segintu buna bagusi, titoru ture na mangana ya matusi ntu buna bagusi, titoko ongora na botambe buna bagusi, tigatuancha botambe buna tuarenge mama na data barenga bamu. Yamona, I wish you all the best.